La news de la semaine, Lady Gaga a enflammé le Super Bowl. La Mother Monster a livré aux millions de téléspectateurs une version exceptionnelle de l'hymne américain. Connue pour son excentricité, Gaga a réussi à faire dans la sobriété, enfin à peu près sauf pour sa tenue. Robe rouge scintillante, talons aux couleurs du drapeau américain et maquillage assorti, regardez. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming. Jimmy Fallon buzz pour la Saint-Valentin. Vous êtes en couple, séparez-vous, vous n'y verrez que des avantages. C'est en tout cas le message que Jimmy Fallon veut véhiculer dans son dernier sketch hilarant. Avec l'actrice Rebel Wilson, Jimmy Fallon a imaginé un rap engagé pour vanter les mérites de la vie en solo. Déguisé en femme et complètement décalé, la vidéo est juste énorme. Everyone knows our taxes are simpler. Single life, single life. If your horniness grows, you can write to a prisoner. Single life, single life. And every pizza is a personal pizza. So get your single ass onto the street, y'all. Booty slap for single life. Booty slap for single life. Booty, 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 booty slap for single life. La série de Nicki Minaj est en route. L'année 2016 sera une année riche en nouveautés. En septembre dernier, Nicki avait annoncé à ses fans qu'elle allait produire sa propre série intitulée Nicki pour la chaîne NBC. Aujourd'hui, elle est au 7e ciel puisque la série retraçant son enfance et son parcours est en plein tournage. Radio New York reste à l'affût et vous tient au courant de la suite des événements. Bon week-end à tous et joyeuse Saint-Valentin.